Mira, Moisés, este es el botón que te digo yo, que al sacarlo para prenderla, ¿verdad? Si el señor lo está prendiendo así, la motosierra prende. Si prende, de hecho está acelerada, ¿verdad? Y cuando le da así, debe de caer este, ¿verdad? Pero si él lo está trabajando con este acá afuera, pues claro que le falta oxígeno al carburador, ¿verdad? Tiene que estar este adentro, ¿verdad?